Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Hasna Teknik. Di video kali ini saya akan bahas sebuah mesin bor dari produknya Skill. Mungkin merek Skill ini teman-teman mungkin ada yang baru dengar ya. Merek Skill ini udah lama sih sebenarnya, cuma jarang atau enggak terkenal sekali seperti halnya Bosch ataupun Makita ataupun Magtech ya, karena produknya Skill ini udah lama sekali ya nggak memproduksi produk-produk yang baru. Dan kali ini saya akan sedikit mereview mesin bor dari Skill dengan tipe 6538 ya. Ini Skill udah dari tahun 1924 ya. Kardusnya ini berwarna biru seperti ini teman-teman ya. Untuk Skill ini yang saya akan review nanti ini adalah Skill mesin bor dengan ukuran kepala bor diameter yaitu 6 mili, yaitu bor mini lah ya kasarannya nih teman-teman. Dari belakang ini kartunya pun udah lama ya seperti ini bungkusnya, teman-teman udah bisa lihat sendiri. Ini warna kardusnya, di belakangnya ada seperti kartu garansi juga ini dari produk Skill ini ya. Oke, kita akan langsung aja buka seperti apa isinya ya untuk mesin bor dari produknya Skill 6538. Oke, kita akan buka dulu ya teman-teman. Yang pertama pasti kita akan mendapatkan buku manual seperti ini teman-teman ya, dari produknya Skill ini. Buku manual seperti ini, dan ini dia untuk mesin bornya. Ini Skill ya, berwarna merah ya, hampir polos merah-merah, cuma ada tulisan stiker Skill nih di bodinya yang berwarna hitam, dan tulisan Skillnya pun ini berwarna merah ya teman-teman. Ini udah lama banget, jadi ini udah berkarat untuk kepala bornya sendiri. Nanti kita akan tes suaranya apakah masih halus atau tidak. Ini juga di pada bagian saklarnya udah ya ada sedikit jamur ya teman-teman. Ini tapi ini masih oke lah, menurut saya pribadi ini masih oke untuk bisa digunakan ya teman-teman. Dan ketika pertama kali saya memegang mesin bor ini rasanya enak ya, karena mungkin desainnya kecil ya, jadi enak untuk dipegang. Untuk tangan saya yang kecil ini jadi mudah untuk memegangnya ya teman-teman. Dan ini juga Skill ini merupakan mesin bor yang wattnya kecil ya. Ini wattnya cuma 300 watt, jadi kecil sekali nih teman-teman untuk wattnya sendiri dari produknya Skill ini teman-teman. 300 watt ya, kecil sekali. Dan di samping ini ada spesifikasinya, yaitu kalau buat kayu ini bisa maksimal 13 mili ya teman-teman. Untuk ngebor kayu ini 13 mili, dan untuk besi ataupun yang lainnya aluminium ini maksimal itu 6,5 mili teman-teman. Ini untuk Skill ya, dan diameternya ini 6,5 mili untuk kepala bornya, yaitu bisa ngebor kayu ataupun besi. Itu kayu 13 dan kalau besi 6,5 mili. Dan ini kepalanya ini udah sangat berkarat ya, ini bisa dibersihkan dengan WD ataupun apa, nanti bisa kinclong kembali atau bisa dibelikan baru kepala bornya, tinggal dilepas saja. Ini mudah untuk melepas kepala bor seperti ini ya teman-teman. Dan kita bisa lihat ya, ini walaupun ini udah sangat berkarat ya, tapi ini masih cukup oke lah menurut saya pribadi. Dan ini bodinya, desainnya pun hampir mirip dengan Magtech ya. Dan ini untuk kunci kepala bornya ini teman-teman ada di bawah ya. Mungkin ini kunci kepala bornya ini bisa menggunakan di 10 mili, ini hampir sama ya teman-teman besarnya. Dan ini untuk kabelnya sendiri itu panjangnya berkisar antara 2 meteran ya teman-teman, jadi nggak terlalu panjang dan nggak terlalu pendek ya. Dan untuk saklarnya atau switchnya sendiri ini dipegang juga masih cukup enak ya, masih empuk ini ya, tekan enak ya, jadi nggak macet ya, walaupun ini udah stok lama dan lama nggak dipakai ini. Jadi tapi ini masih cukup enak untuk dipegangnya ya teman-teman. Nih masih empuk ya, jadi nggak terlihat murahan banget ya. Dan ini juga ada variabel speednya, atau ini juga ada pengaturan bolak-baliknya kanan kiri ya. Ini jadi bisa untuk penggunaan yang kayak baja ringan, ini bisa sekali digunakan ya untuk Skill ini. Dan kita akan langsung tes seperti apa untuk bunyinya dari Skill yang 6 mili ini kepala bornya.
Itulah tadi teman-teman bunyinya untuk skill yang 6538 ini ya teman-teman ya. Suaranya masih cukup halus walaupun lama udah nggak dipakai, ini stok lama tapi suara masih cukup halus ya teman-teman. Dan untuk harganya sendiri itu sekitar 300 ribuan ya. Kalau yang 10 mili itu kan lebih murah, sekitar 200 ribuan. Kalau yang ini karena mungkin ya langka yang 6 mili, jadi harganya lebih mahal sedikit ya teman-teman. Terima kasih. Apabila ada pertanyaan silahkan tanyakan di kolom komentar. Jangan lupa untuk like, share, komen, dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.